Nthawi ya nkhani tikukupatsirani nkhanizi. Chipani cha DPP chachita ganizo loyitana zipani zina ku msonkhano wake waukulu omwe uchitika pa 17 ndi pa 18 August, ati pofuna kupeza abale pa ndale pomwe dziko lino likupita ku chisankho. Akatswiriwa a George Chaima komanso Ernest Tindwa ati DPP ili ndi malingaliro ogwiritsa ntchito nthawiyi pokambirana zochita mgwirizano ndi zipani zachisankho pa chisankho cha chaka cha mawa pofuna kuti chidzapambane. Imone Piringo ali ndi nkhani yonse. Kutsatira kulengeza kwa chipani cha DPP kuti chayitana zipani za UTM, UDF komanso AFORD ku msonkhano wake waukulu kumapeto a sabatayi, akatswiri pandale alosera kuti iyi itha kukhala njira yofuna kukhazikitsa mgwirizano ndi zipanizi. A George Chaima ati sizodabwitsa kuti chipani cha DPP chayitana zipanizi, ponena kuti chikufuna kugwiritsa ntchito mpatawu powonjezera mwayi opambana chisankho cha chaka chamawa komanso kubwezeretsa mwana wosochera, ponena chipani cha UTM. Ichi chikundidabwitsa kwenikweni. Taona Akabambe akupita ku UTM, koma ikhoza kukhala plan ya DPP kuti mwina ikasokoneze camp ya UTM ndi cholinga chonena kuti apeze njira yowatengera ana osochera kuchoka ku UTM kubweranso mu DPP kudzera mu alliance imeneyi. Naye katswiri wina Ernest Thindwa wati ndi nthawi yofunika kwambiri ku chipani cha DPP chomwe chazindikira kuti chitha kugwiritsa ntchito zipani zomwe zakhumudwa ku Tonse Alliance. Izizi zikuchitika chifukwa chonena kuti akuyang'ana chisogolo pamene mwina pazafunika kuti zipani zigwirire ntchito limodzi kuti zichite mwayi wawo wolowa mbo. Poyankhula ndi Zodiak mwapadera, mneneri wa chipani cha UDF a Yusufu Mwawa watsimikiza kuti chipani chawo chalandira uthenga wowayitana ku msonkhano waukulu wa chipani cha DPP omwe ati akulingalira, ndipo anatsindika kuti invitation yochokera kwa iwowo kuti tikakhale nawo tsiku losegulira msonkhano umenewu, ndipo chipani chikuganizirabe kunena kuti ngati nkofunika kutero, koma tikufuna tiwadziwitse kuti mgwirizano ndi mmene mmakhala mphamvu. Zipani za Alliance for Democracy, AFORD komanso UTM sizinapezeke kuti ziyankhepo ngati zalandira kuyitanidwako. Kuno kumachinga, ndine Imon Piringu. Atsogoleri a mipingo ndi mabungwe agwirizana kuti agwire ntchito limodzi pothana ndi bodza lomwe atsogoleri ena a mipingo amachita powuza anthu kuti aleke kumwa mankhwala ama ARV, ati chifukwa choti Mulungu wawachiza ku HIV. Polankhula atamaliza zokambirana zawo mu mzinda wa Blantyre potsogozedwa ndi University ya Blantyre Synod ndi Malawi Interfaith AIDS Association, mabungwewa ati ali ndi nkhawa kuti anthu ena akumasiya kumwa mankhwala chifukwa chonamizidwa kuti achira ku HIV. Christopher Sande ali ndi nkhani yonse. Atsogoleri a zipembedzo ndi amabungwe akudandaula kuti pali atsogoleri ena a mipingo omwe akumaletsa anthu kuti asapitirire kumamwa mankhwala otalikitsa moyo a ARV powanamiza kuti Mulungu wawachiza. Vice Chancellor wa University ya Blantyre Synod, Professor Isabel Apao Phiri, ndi mkulu wa Malawi Interfaith AIDS Association Apirira Ndafera Nkhande ati izi zikusokoneza kwambiri ntchito yolimbikitsa anthu kumwa mankhwala mwa ndondomeko. Zadziwikanso kuti kusowa chithandizo choyenera mzipatala, kutalika kwa mtunda wopita ku chipatala komanso mchitidwe wosala anthu omwe ali ndi HIV zikusokonezanso kwambiri ntchito yolimbikitsa anthu kumwa mankhwalawa. Ife tasonkhana pano kukambirana kuti kodi titha kuthandiza bwanji kuti Amalawi asamapezeke kuti munthu akumwalira chifukwa wina wake wamuwuza una kuti ndakupempherera usiye kutenga mankhwala amene angachepetse chirombo cha HIV muthupi mwako. So tonse tikugwirizana kuti tiyenera kugwira ntchito limodzi kuti anthu akhale ndi uthenga olongosoka. Atsogoleri ena azipembedzo, Mbusa Bile Gama ampingo wa CCAP ku Blantyre Synod ndi Sheikh Amin Jafar Kawinga achipembedzo cha Chisilamu, alimbikitsa anthu onse omwe ali pa mndandanda wakumwa mankhwala a ARV kuti apitirire kumamwa mankhwala mwa ndondomeko pofuna kuthana ndi kachirombo ka HIV mdziko lino. Msonkhanowu unakonzedwa ndi University ya Blantyre Synod ndi thandizo lochokera ku UNAIDS komanso World Council of Churches. M'malo mwa Zodiak, ndine Christopher Sande. Bungwe la CDEDI lapereka sabata imodzi kwa mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo a Thabo Chakaka Nyirenda kuti ayimitse ntchito yopeza kampani yatsopano yotsindika ziphaso zoyendera ndi kubwezeretsa ntchitoyi ku kampani ya Technobrain. Mkulu wa bungweli a Sylvester Namiwa wauza atolankhani ku Lilongwe kuti ndi okhudzidwa ndi ganizo loti boma liwononge 69 billion kwacha kulemba kampani yatsopano malo mopereka ntchitoyi ku Technobrain yomwe ikufuna ndalama zochepa. Tili ndi ripoti lomwe walemba Franklin Mtambalika. Malinga ndi mkulu wa bungwe la CDEDI a Sylvester Namiwa, kupeza kampani ina yopanga ziphaso zoyendera, passport, kuchititsa kuti dziko lino liwononge ndalama zambiri, maka zakunja zomwe pano zikuchepa mdziko lino. A Namiwa akukhulupirira kuti mlangizi wa boma pa nkhani za malamuloyu ali ndi mphamvu zoyimitsa ndondomeko yopeza kampani yatsopano, ndipo nchifukwa chake amulembera kalatayi. Tinagwiritsa ntchito kale 46 million US dollar, pano pafunanso tiononge 40 million pamene mzipatala mankhwala mulibe, pamene anthu akufa ndi njala. Ndiye tunena kuti ya, tangopereka 3 million yokhayo, tipulumutse ndalama, ndalamazo zithandiza Amalawi amene akuvutika. Choncho nkhani ili pano, tunena kuti nkhani ndayisekerera kwa nthawi yayitali. Ndiye a Thabo Chakaka Nyirenda ngati sali ready kuti azichepese, kuti auze mtundu wa Malawi kuti ayimitse ntchito imeneyo, atule pa. Koma mu uthenga wake olemba, mlangizi wa boma pa nkhani za malamuloyu a Thabo Chakaka Nyirenda wati iwo satenga gawo pa ndondomeko yogula ndi kugulitsa katundu wa boma, ndipo anati oyenera kuyankha ndi unduna wa zachitetezo cha mdziko ndi nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka. Mawu ake, mlembi wamkulu mu unduna woona zachitetezo cha mdziko a Stephen Kayuni wati ganizo la boma ndiloti asabweresenso kampani ya Technobrain. Iwo ati ndondomeko yopeza kampani ina ili mkati, ndipo akukhulupirira kuti nthambi yoona zogula ndi kugulitsa katundu wa boma, PPDA, iyapatsa uphungu moyenera mogwirizana ndi malamulo. Mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino Monica Chakwera wati nkofunika kulimbikitsa ntchito yodziwitsa anthu kuyipa kwa ntchito kwa mchitidwe wonyozana pa msamba mchezo. A Chakwera amayankhula ku Lilongwe potsekulira msonkhano wachiwiri wokambirana za kugwiritsa ntchito intaneti pakati pa atsikana ndi amayi. Wapampando wa bodi ya MACRA a Bridget Chibwana wati bungweli lilimbikitsa upangiri mwa amayi ndi atsikana kuti azitetezedwa pa matsamba a mchezo pa intaneti. Zambiri mulipotili. Mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino wadandaula ndi kuchuluka kwa mchitidwe wonyozana pakati pa anthu, maka kwa amayi ndi atsikana mdziko lino. A Monica Chakwera ati pofunika kuthana ndi mchitidwewu mwamsanga. Iwo amayankhula ku Lilongwe Lachiwiri pomwe amatsekulira msonkhano wokambirana za kugwiritsa ntchito intaneti pakati pa amayi ndi atsikana womwe lakonza ndi bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA. Poyankhula pa msonkhano omwewu, wapampando wa bodi ya MACRA a Bridget Chibwana wati pakufunikanso kulimbikitsa amayi ndi atsikana kuti adzitenga nawo mbali pa nkhani zogwiritsa ntchito intaneti. Kuti anthu atenge mbali za cyber, pa nkhani za cyber security, chifukwa mmene tikudziwira panopo anthu akukhala ndi zipsinjo zosiyanasiyana kudzera chiopsezo komanso kupangidwa bully pa intaneti ndi pa social media. Ndiye ndikofunikira kuti tionjezere chiwerengero cha amayi ndi atsikana komanso achinyamata cha omwe akuphunzira komanso amene ali ndi ukadaulo ku nkhani za cyber security. Nduna yoona zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yauza atolankhani kuti boma lilimbikitsa malamulo pofuna kuthana ndi mchitidwe wochitirana nkhanza pa intaneti. Mmene makina a intaneti akugwiritsidwa ntchito kwambiri tsopano, osakhala ku Malawi kokha kuno koma dziko lonse, pamenepo pali zinthu zambiri zabwino zimene tikupeza, komanso pomwepo pali zinthu zoyipa zambirimbiri zimene zikuchitika. China chochitika chipenepo choyipa kwambiri ndicho choti chomachitirana zipongwe pa masamba a mchezo. Msonkhano wachiwiri wapakati pa amayi ndi atsikana wokambirana kugwiritsa ntchito intaneti uchitika kwa masiku 3. M'malo mwa Zodiak ku Lilongwe, ndine John Paul Kayuni. Achinyamata ena omwe akudzitcha Zatikwana Campaign alembera President Lazarus Chakwera kuti achotse ntchito nduna yoona zachitetezo cha mdziko a Ken Zikhale Ng'oma kamba ka mavuto omwe alipo opereka chitupa choyendera ku nthambi ya immigration. Wapampando wa gululi Tawene Simwaka wauza atolankhani ku Lilongwe kuti vutoli likusokoneza nthambi zofunikira pa chitukuko, mpake akufuna kuti President Chakwera achotse ndunayi. Dickson Chivwati Gondo ali ndi nkhani yonse. Wapampando wa Zatikwana Campaign Atawene Simwaka. Wati ndikoyenera kuti Purezidenti Chakwera achotse nduna yoona za mdziko a Ken Zikhale Ng'oma, pofotokoza kuti alephera kuthana ndi mavuto omwe alipo ku nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko lino. Iwo apemphanso kuti pakhale kusintha, makamaka mndondomeko yakagwiridwe ka ntchito, kuti Amalawi ayambe kuthandizika. Amalawi akhala akuvutika kwambiri kuti apeze mapasipoti awo. Ena ndithu mpakana kumapereka mabribe kuti atenge kandi mafomu kumene kuti mapasipoti atheke. Akumapezeka zoti akupereka ndithu, kuchitika katangale osiyanasiyana. Komanso sizachilendo kunena kuti no, Amalawi akhala kugona ku immigration mcholinga chonena kuti no, apeze mwayi wotenga nawo passport yawo. Andi achinyamata kwambiri akhala akuvutika, akhala ndi maopportunity zosiyanasiyana kuti atuluke kunja, mwina nkhani ya skulu, even accessing medical treatment itself, amapezeka zoti akukanika kutero chifukwa chonena kuti no, akukanika apeze nawo passport ku department ya immigration. Zikuonesa kuti zonsezi zisonyeza kunena kuti no, nduna imeneyi yakanika kupereka ma solutions onena kuti no, mavuto amenewo atha kutha mudziko muno. Nduna yoona zofalitsa nkhani, yemwenso ndi mneneri wa boma, Moses Kunkuyu, wati zomwe akukamba achinyamatawa ndi zoona, koma mphamvu yosankha komanso kuchotsa nduna imakhala m'manja mwa mtsogoleri wa dziko. Zinthu zinazi kuziyang'anisisa bwinobwino, tikhoza kuona kuti vuto ilili ndi nduna kapena kuti ndi ndondomeko yonseyo, chifukwa mwachitsanzo ngati anzathu awo amene amayendetsa matraki amafuna mapasipoti awo akuluakulu amapeji ambiri, koma ngati mapeji amene aja kulibe, ndiye kuti anthu aja sangapatsidwe pasipoti imeneyo. Tsono mwina sitingaloze chala munthu mmodzi kuti wapangitsa ichi ndi munthu mmodzi uyuyu. Nkhani yokhudza kupereka chitupa choyendera ku nthambi ya immigration inayamba mchaka ya 2021, pomwe mulangizi wa boma pa nkhani za malamulo a Thabo Chakaka Nyirenda anathetsa mgwirizano wawo ndi kampani ya Technobrain. M'malo mwa Zodiak, ndine Dickson Chivwati Gondwe. Tsopano tione momwe ndalama yakwacha ikuchitira pa msika poyerekeza ndi ndalama zina zikuluzikulu pa dziko lapansi, malinga ndi banki yaikulu ya Reserve. Umu ndi momwe ndalama yakwacha ikuchitira pa msika poyerekeza ndi ndalama zina zikuluzikulu pa dziko lapansi, malinga ndi banki yaikulu mdziko lino ya Reserve. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tiye tikumanenso posachedwa apa zikatha izi. Mbatatesi ndi chakudya chokoma kwambiri. Mbatatesi yomweyonso chuma kwa alimi otsogola komanso mavenda. Tsopano kwabwera mbatatesi ya mtundu wa Chuma yomwe alimi akupha nayo makwacha. Chuma ndi mbatatesi yomwe imacha msanga masiku 90 okha, imayika kwambiri kupatsa alimi 40 tons pa hekta imodzi, imapirira kung'amba ndi kuchita bwino ndi mvula yochepa, imapiriranso kuchiwawo ndi tizilombo. Mbatatesi ya mtundu wa Chuma ili ndi khungu lolimba, sisupuka ndipo imakhalitsa ili bwinobwino komanso siphuka wamba. Ili mgulu la zakudya zokhutitsa ndipo imapatsa thanzi ndi mphamvu. Anthu ndi makampani opanga zakudya kuchoka ku mbatatesi monga chipisi, macrisps ndi zina akukonda kwambiri mbatatesi ya mtundu wa Chuma. Pindulani thanzi ndi ndalama ndi mbatatesi ya mtundu wa Chuma. Uthengawu akukupatsirani ndi International Potato Center ndi thandizo lochokera ku The Embassy of Ireland kudzera ku RTC Market Project. Takulandiraninso. Tiye tione Mission for Science and Technology lati likuyembekeza kuti anthu omwe ali ndi ukadaulo opanga zinthu zamakono apeza phindu lochuluka mndondomeko yoluzanitsa akadaulo pa intaneti, Innovation Bridge Portal, yomwe ayikhazikitse mwezi wa mmawa ikayamba kugwira ntchito. Mkulu woona zaluso ku bungwe la NCST, a Mike Kachedwa, wati njirayi ilimbikitsanso chitetezo cha ntchito zaluso. Tindi ripoti lomwe alemba George Kalungu. Tsambali likhala ngati malo ochezera pa intaneti pomwe anthu opanga katundu waluso losiyanasiyana amakono adzionetsa zomwe akupanga ndi kulumikizana ndi omwe angawathandize ndi ndalama komanso anthu ogwiritsa ntchito katundu wawoyo, malinga ndi Akachedwa. Kuti portal ngati mkumano chipangitsa kuti aliyense amene akuchita makafukufuku, akupanga ma innovation ameneyo, ma technology ameneyo, achithandizire kuti azathu amu industry adziwe kuti chikuchitika ndi chakuti, kuti nawonso. Mmodzi wa akatswiri aluso, John Joshua, yemwe ndi mkulu wa kampani ya Greentech Energy Limited yemwe amapanga makina amphamvu ya magetsi otchedwa House Power Bank, oyamikira njirayi. Platform imene apangayi ndiye kuti tipangisa kuti tikhale tikupanga connect kapena kulumikizana ndi anthu amene ali ready kupanga fund, komanso iwo aja azitha kudziwa kuti kuli ma innovation yakuti tiapange fund, omwe kupanda urgent platform imeneyi ndiye kuti sitikanatani, sitikanaziwa, komanso anthu aja sakanatiziwa. Padakali pano, a Vincent Mbisa, mkulu oyang'anira ntchito zokopa anthu othandiza ku bungwe la Mzuzu Entrepreneurs Hub, walangiza bungwe la NCST kuti liyike njira zothandizira kuti anthu opanga zinthu zosiyanasiyana za luso la makono omwe ali m'madera akumidzi ali ndi mwayi ogwiritsa ntchito tsambali. Kuti anthu, makamaka m'midzi imene innovation nthawi zambiri kumachitika, aziwe chinthu ichichi. Choyamba nchimenecho. Chachiwiri, alimbikisenso mitima anthu amene akupanga ma innovation yo, kunena kuti innovation yawo itetezedwa, chifukwa pali nkhani yoti anthu akhoza kumaopa kupanga register chifukwa akuopa kuti aberedwa idea yawo. Tsambali akulikonza ndi thandizo la nthambi ya zachitukuko ya bungwe la mgwirizano mayiko onse, UNDP. George Kalungwe, Zodiak, Lilongwe. President Lazarus Chakwera wapempha anthu ndi kampani kuti alimbikitse kuthandizana kuti dziko lino likhale lokomera aliyense. President Chakwera walankhula izi ku Lilongwe pomwe amapereka 450 million kwacha yoti ithandizire ophunzira osowa ku yunivesiti zaboma komanso kumanga sukulu za primary kumpatsa ku Nsanje yomwe inaonongeka ndi namondwe wa Freddy. Kasimaubi ali ndi nkhani yonse. President Lazarus Chakwera wati Amalawi akuyenera kulimbikitsa mtima othandizana pofuna kumanga dziko lokomera onse. President Chakwera wati mwachitsanzo, dziko lino lili ndi kuthekera kubwezeretsanso zinthu zina zomwe zidawonongeka pa ngozi zogwa mwadzidzidzi, ndipo izi zingatheke ngati anthu atagwirana manja. Pa thandizo la 450 million kwacha lomwe Presidential Charity Initiative yapereka ku sukulu zaboma za ukachenjede 61 mdziko lino, Achakwera ati izi zikutsimikiza chidwi chomwe ali nacho chofuna kuonetsetsa kuti ophunzira mdziko lino sakulephera sukulu kamba kosowa thandizo. Avizenge Kumwenda ndi wapampando wa Presidential Charity Initiative. Million 500,000 kwacha kuyerekeza ndi 20 million kwacha yomwe inaperekedwa kwa university iliyonse chaka chatha. 225 million kwacha inayo ipita kumpatsa Primary School, skulu yomwe ili ku Nsanje kwa Mfumu Senior Tengani. Skulu imeneyi inakokoloka ndi namondwe wa Freddy. Jafet Kapalepale ndi mmodzi mwa ophunzira pa sukulu ya ukachenjede ya MUST yemwe wapindula nawo ndi thandizoli. So chithandizo chimene chithandiza ife kuti tikapita ku sukulu kapena tikakhala ku sukulu, tikakhala kalasi, tizingokhala ndi chidwi ndi maphunziro amene tikupatsidwa, kusiyana ndi kuti tiziganiziranso kuti ndalama ya fees tiyitenga. Pazimafika nthawi kuti umaletsedwa masukulu ena, mayunivesiti ena amaletsa kulemba mayeso ena, umatha kulemba mayeso koma osalolezedwa kuona ma results ako. Ndalamazi anazipeza kudzera m'masewero a golf omwe bungweli lidachititsa chaka chatha. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Kasim Aubi. Tsopano tione nkhani za masewero. Kuyambanso kwa ntchito zomanga malo ochitira masewero osiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe kukuyembekeza nthambi ya boma yoona zomangamanga imene ikuwunika gawo loyamba la ntchitozi kuti livomereze. Mabwalowa, Griffin Saenda Indoor Sports Complex, Kamuzu Institute Aquatic Center ndi amasewero a basketball pa Civo, anawamanga zaka 2 zapitazo kuti achititse mpikisano wa Regional 5 Youth Games, koma sakugwiritsa ntchito kamba kuti sanathe ntchito yomanga. Amwale kufotokoza. Mmene timagwiritsa ntchito mabwalowa pa magemu aja a Region 5 mchaka chija cha 2022, anali osamaliza. Tinangoti mwina tigwiritse ntchito nthawi imene ija, titangomaliza anatsekedwa. Pakatipa panachitika zinthu zambiri. Mwachitsanzo, ku Griffin Saenda kunali ntchito imene inagwirika. Poyambirira boma linatilola kuti tigwiritse ntchito ndalama zo pafupifupi 7 biliyoni, komano mmene timadzamaliza ntchito ija, tinamaliza ndalamazo kupeza kuti zinali pa 15 biliyoni. Ndiye titapita kuti tikafunse ndalama zina kuti ationjezere, anati yayi, koma tiunike bwinobwino kuti kodi ndalama zimenezi munagwiritsa ntchito bwanji, zafika bwanji pa 15 biliyoni kuchoka pa 7 biliyoni? Ndiye unali ndithu ulendo. Nkhani inapita kwa anzathu aja a PPDA, amene kwa iwowo anayitengeranso kwa Auditor General. Ndiye Auditor General anapanga audit, kupanga kafukufuku kuti kodi mnafika bwanji pamenepo ma facilities onse awiri, Griffin Saenda ndi Aquatic Complex. Ndi atamaliza kafukufuku wawo, ripoti yawo anapereka komanso zotsatira zake zinatuluka. PPDA ananena kuti ayi, palibe vuto, project iyi itha kubwerera. Moti pakali panopa tili pakalikiliki ndi ma consultants athu amene amatithandizira pa nkhani ya zomangamanga kubomako, a Buildings Department, kuti aone ntchito imene yatsalira komanso itha kutenga ndalama zingati. Ndiye kuti akatipatsa zimene zizi, tipititsanso ku Treasury kuti atipatse ndalama zoti timalizire ma projects awiri amene. Ndi nkhani imeneyo tafika kumapeto kwa nkhanizi. We asked the children.